Nyob zoo tag nrho rau peb tsev neeg Hmoob los yog peb cuab Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no. Ntawm no mas kuv kuj yuav tsis yog hais tias yuav muab hais tag nrho rau puas tag nrho rau peb ib tsev neeg Hmoob na, tab sis kuv yuav muab hais rau cov uas nws tsis nkag siab na, cov lub siab tig coj tig coj nqaim, Hmoob tsis hlub Hmoob, cov nyob rau yav toj siab uas lub siab lub ntsws tseem coj li tej laus thaud, tsis muaj txoj kev sib hlub, tsis tau pom kev vam meej, ces lub siab lub ntsws tseem nqaim nqaim kawg nkaus li ces tseem coj li tej laus xwb na. Ces hnub no kuv kuj pom ib qho clip video tawm nyob rau saum huab saum cua no mas kuj yog tawm los ntawm peb tsev neeg Hmoob thiab. Ces sib cav sib ceg txog tej liaj tej teb tej vaj tej tse tej av xwb mas kuv kuj tsis paub hais tias lub paus lub ntsis ne yog lawv ho ua li cas tiag, tab sis mas raws li kuv mloog lawv cov lus sib cav sib ceg nyob rau hauv no mas kuj sib cav sib ceg liab muaj tsuas li me nyuam yaus xwb na. Mas peb yog laus lawm, qhov twg tsis haum siab, qhov twg ua tsis yog lawm, twb muaj kas cav taab nyob rau hauv npab ne, twb muaj nais npab, muaj niu hu npab, pos kos xom kuj npab, khoom los npab tej no. Cov no twb yog cov yuav los txiav txim plaub ntug nyob rau hauv lub zej lub zos. Es nej twb yog cov laus cov paub tab cov laus neeg nyob rau hauv lub zej lub zos ko, ua cas nej ho tsis ua ib tug qauv zoo rau nej tej me tub me nyuam los yog rau peb tsev neeg Hmoob tau kawm? Es nej ho tseem yuav los sib ceg liab muag tsuas los ntawm qhov nyuag av me me uas luaj ib xib ko xwb. Tsim nyog hais tias luag lwm xeem neeg luag tsis muaj av nyob tsis muaj vaj tse nyob yuav los nrog yus nyob rau hauv yus lub zej lub zos kom yus lub zej lub zos sov, muaj kwv tij neej tsa coob es muaj ib pluag noj pluag haus los thiaj tsis ntshaw luag teb luag chaw luag lwm haiv neeg. Es yog ua li cas lawm tiag, luag yuav los nrog yus nyob rau hauv yus lub zej lub zos xwb los tseem yuav ua plaub ua ntug, tseem yuav tsis pub luag nyob thiab. Mas thov nej cov ua niam ua txiv nej sawv daws ho xav thiab na. Nej muab xav nqaim dhau lawm, nej muab xav kiag ntawm nej xub ntiag los yog ntawm nej ntiag tug nej tej me tub me nyuam xwb ces lwm hnub nej tej me tub me nyuam los lub siab lub ntsws ces yeej coj nkaus li nej na. Peb Hmoob mas qhov pheej tso tsis tau txoj kev phem no tseg mas vim yog nej pheej coj li ko. Qhov twg tsis haum siab, qhov twg nej tsis txaus siab, ua cas twb muaj kas tsis tab npab, muaj pos kos xom kuj npab, khoom los npab tej no, niu hu tej no, ua cas nej tsis mus keb qhais nyob rau hauv npab? Tsoom fwv luag twb ntshai tsam nej lub zej lub zos ko nws muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, ces ib ntsis ces tsis muaj tus los txiav plaub txiav ntug los hais nej, ces nej ho yuav sib tua tuag tas nyob rau nej lub zej lub zos. Txawm yog tsoom fwv twb ntshai li no lawv thiaj li teej taab muaj kas tsis taab a naj kas puas hau npab nyob rau nej lub npab ntawm ko ne. Ua cas nej ho tsis mus hais nyob rau hauv npab xwb? Es zoo li daim video no es nej qhov nej ua no es tsis hais nej tsis hais lwm tus ua rau nej kiag los yog nej ua rau lwm tus yeej ib yam nkaus na. Ua ntej yuav los ua tau ib lub tsev tsa tau vov tau li nej lawm tsis yog yooj yim na. Tsis yog yooj yim, tsis yog siv sij hawm sai sai na. Es yog vim li cas nej tsis txaus siab nej ho tsis hais ua ntej thaum lawv tsis tau los txawb lawv lub tsev vov lawv lub tsev ko? Es nej twb tos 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 lawv twb txawb tau lawv lub tsev vov tau lawv lub tsev li ko lawm no ces nej pab me txiv tub nej ho mam kwv qw nqa pob zeb tuaj tsoo luag vaj luag tsev li ko ces nws txhaum txoj cai lawm na, txhaum txoj cai lawm. Mas yog nej tsis txaus siab ces nej yuav tsum hais koj thaum lawv tsis tau tsa lawv lub tsev, txawm lawv txiav tau xyoob tau ntoo los los nej tuaj khuj lawv ib los, tuaj hais lawv ib los xwb peb ua neeg nyob yeej nkag siab kawg, tsis yog tias tsis muaj siab muaj ntsws. Tuaj khuj ib los tuaj hais ib los ua zoo hais xwb ces av ntau ntau mas mus nyob qhov twg los yeej tau. Tab sis mas yog nej ua li nej ces nej txhaum na, nej txhaum lawm. Tus kwv tus tij uas los ua lub tsev ko los nws kuj yog ib tug neeg txom nyem ne, kuj tsis yog mab yog suav ne, nws yog peb haiv Hmoob ne, es nej tsis hlub los ua li cas? Tsim nyog nej zej nej zog nej tseem yuav tuaj mus nrog nws txiav xyoob txiav ntoo los ua kom tau ib lub tsev rau nws nyob. Vim yog nws twb mus tiv kev txom nyem txaus nkaus los lawm, nws thiaj li hnub no nws thiaj li txiav txim siab los ua ib tug neeg zoo los nrog nej nyob rau nej lub zej lub zos ko. Es yog ua li cas nej ho tsis xav txog tej no, nej ho tseem muab tej teeb meem quas dev ntsuav ko coj los ua, coj los ua li ko rau tus kwv tij Hmoob no los yog peb tsev neeg Hmoob no thiab? Mas nej muab ua zoo xav na, tej zaum nej tsis tau xav, nej ua lawm nej tsis tau xav, tab sis mas los xyov yog nej yeej tsis txawj xav, nej yeej coj li ko, nej cov Hmoob nyob hauv lub zos ko nej yeej coj li ko pob los yog ua li cas na. Tab sis peb Hmoob raws li kuv ntsia nyob rau yus peb zej peb zos los yog nyob rau lwm qhov zoo nkaus lawv sib hlub dua nej ntawm ko na. Tsim nyog nej twb yuav teej taab nej phoo npab hauv ko los yog nej niam txiv pej xeem, nej twb yuav mus nrog tus kwv tij Hmoob ko txiav xyoob txiav ntoo los ua lub vaj lub tsev rau nws nyob, los hlub nws. Es nej tseem yuav ua quav dev ntsuav li ko, nej tseem yuav ua ntxhov siab ntxuav li ko rau ces tsis hais tus kwv tij Hmoob ko los yog kuv kiag, txawm hais tias tam sim no nej rov qab kam rau kuv nyob no los tej zaum kuv tsis nyob lawm na. Vim hais tias kuv twb tsis tau los nyob hauv lub vaj lub tsev, kuv nyuam qhuav pib los ua lub vaj lub tsev xwb es twb muaj tej teeb meem no lawm. Mas qhov no yog qhov kuv pom tau hais tias tsis hais nej los yog leej twg li, yog nej ua tau ib lub tsev li ko es nyob nyob muaj ib co Hmoob cia li kwv qws tuaj tsoo nej lub vaj lub tsev ko los nej yeej tsis txaus siab yam nkaus na. Mas tus kwv tij ntawm ko ces nws tsis muaj kwv muaj tij ces nws los caum nej xwb ces nws thiaj li hais tsis tau ib los li cas rau nej. Nej txawm muab nws lub vaj lub tsev tsoo puas tas lawm los nws yeej hais tsis tau ib los li cas rau nej na, ces qhov no twb yog ib qho uas txaus nej xav lawm os. Qhov no ces twb yog ib qho uas txaus nej xav kawg nkaus li na, tab sis mas kuv paub hais tias tej zaum nej cov Hmoob ntawm ko nej tsis txawj xav. Nej tsis txawj xav nej thiaj ua tau li ko rau nej tsev neeg Hmoob los yog nej haiv neeg Hmoob dua. Tsis yog hais tias luag teb luag chaw luag tsis txawj sib cav sib ceg li peb Hmoob na, kuv yeej hais ncaj ntag. Luag teb luag chaw luag yeej sib cav, tseem sib cav tshaj peb Hmoob li no rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua no. Tiam sis nej muab mloog zoo zoo na, nej mus mloog zoo zoo lawv sib cav sib ceg tsis yog tias sib cav sib ceg los ntawm kev tsis sib hlub los ntawm lawv haiv neeg, lawv cuab xeem neeg los yog kev tsis sib hlub, kev sib ntxub sib ntxaug. Tus muaj saib tsis taus tus pluag, tus ntse tsis hlub tus ruam na. Lawv sib cav sib ceg los ntawm kev ua lag ua luam yuav ua li cas kuv lub teb lub chaw thiaj li muaj noj muaj haus, kuv lub teb lub chaw thiaj li mus caum cuag luag lub teb lwm haiv neeg. Luag lwm haiv neeg luag lwm lub teb chaws luag sib cav sib ceg, luag sib cav sib ceg mus li no. Es ua li cas peb Hmoob ho tsis xyaum na kuv hais na? Peb Hmoob ho tsis xyaum sib cav sib ceg kom sib cav sib ceg mus raws li ntawd na. Sib cav sib ceg qhov uas yuav ua li cas peb Hmoob thiaj tsis ntshaw noj ntshaw haus, tsis ntshaw noj ntshaw hnav. Ua cas peb Hmoob ho tsis ua tej no na? Es peb Hmoob ho mus ua qhov niag liam qias qias no rau luag lwm lub teb chaws luag hais peb lub koob lub npe tsis zoo na. Ces qhov no mas yog qhov tsis xav tau tshaj plaws na. Zoo li niaj hnub niam no tsis piv txwv rau qhov twg piv txwv zoo ib yam li hnub niam no Thaib lawv los nej ntsia lawv sib cav sib ceg kawg nkaus nej tias lawv mas lawv lub teb chaws tsis sib haum xeeb no tab sis mas tsis yog na. Lawv sib cav sib ceg los ntawm txoj kev tsis muaj noj muaj haus, vim yog muaj ib txhia lub siab lub ntsws nqaim coj tsis haum niam txiv pej xeem. Niam txiv pej xeem tsis muaj noj muaj haus ces lawv ntsia tom ntej no mus lawv lub teb chaws nws yuav poob qab, nws yuav tsis vam meej, txoj kev vam meej caum tsis cuag luag lwm lub teb chaws ces lawv thiaj li toj xub. Tsoom niam tsoom txiv thiaj sawv ua npoj ntws los mus toj xub kom muaj kev ncaj ncees. Mas li no mas tsis yog qev sib cav sib ceg li peb Hmoob es, niaj hnub sib cav sib ceg, koj nqa qws tuaj tsoo kuv vaj kuv tsev, kuv nqa qws tsoo koj vaj koj tsev li no na. Txij lub no lawm yav tod mas thov kom peb Hmoob tso tseg txoj kev tsis zoo, txoj kev phem no, txoj kev cais pab cais pawg no, es hloov lub siab lub ntsws dua tshiab es ho mus ntsia teb ntsia chaw ua neeg thiab es seb peb Hmoob ho puas vam meej ib hnub tom ntej. Lus yuav nrog nej tham mas tseem muaj ntau hais tshaj no thiab, tab sis mas muab hais los ntau thiab ces tsam ib ntshav ho nce tau thiab ces ho yuav hais hnyav tuaj ces thiaj li yuav los nrog nej tham li no xwb na. Mas tej zaum muaj tej qho kuv yuav muab hais tau tshaj zog, muab cem hnyav zog lawm, tab sis mas qhov zoo yuav no los kuj yuav mus, qhov tsis zoo yuav no los kuj muab tso tseg thiab, vim kuv tsis xav pom tej no kom nws muaj tej no tshwm sim ua ntu zus tuaj kom peb tej me tub me nyuam pom. Peb tej me tub me nyuam tom ntej no lawv yuav tau xyaum tej no ces nws yog ib qho tsis zoo rau lawv. Xav kom tej no muab tso tseg mus es ua qhov zoo zoo tuaj xwb es tej me tub me nyuam tom qab no lawv thiaj li tsis paub tsis pom tej no, es lawv thiaj li yuav tso tseg txoj kev sib ntxub sib ntxaug los ntawm cais pab cais pawg los ntawm peb tsev neeg Hmoob. Ces kuv xav thov kom txij li hnub no mus peb Hmoob tso tseg txoj kev no xav, tso tseg txoj kev uas sib ntxub li no, txoj kev cais pab cais pawg li no es kom tig los sib hlub. Txawm tias muaj tej qho tej zaum kuv yuav muab cem tau hnyav zog los yog hais tau siab zog nej cov ua kwv tij sawv daws lawm los thov nej ho zam lub txim thiab. Es qhov twg uas tsis zoo no ces kom nej muab tso tseg mus thiab na. Qhov twg zoo kawm no ces nej mus khaws qhov uas kom zoo kawm coj los kawm thiab coj los qhia nej tej me tub me nyuam thiab es kom tom ntej no mus tsis txhob muaj tej teeb meem, tej npa nham no ntxiv lawm.